Paano tayo lang yun? Okay na na. Ay, sige na. Okay, kasyan ako. Katudi, katudi. Na. Okay na. Happy birthday! 18 na ka, dalagan na ka. Mawish ako. Punta, di nakapulol. Tapos, dapat makahuman ka college sa Ateneo. Tapos, imuhang course is cooking. Or, sa ganito, maging, ano ka, chef. Or FA, Maya ang peg. Happy birthday, Ingunta. Happy kasi mong birthday. 18 na ka, dalaga nakadili sa maguya-buya. Dili pa kay Ching Ching, ha? I love you, I miss you. Ato nakadali sa Dubai pag nakahuman na pag college. Bye-bye, I love you, mama. Happy birthday!